Andrei Frolov, sel aastal esimene värav, tuli see Paides meile väga sellises soodsas kohas, kus me alati lööme palju väravaid, et palju õnne. Aitäh, jah. Õnnestus tõesti lõpuks üks värav ära lüüa, et sellest mul nagu jalg on päris hea. Siin nagu mingit küsimust ei olnud selle koha pealt, kui ma juba saan. Aga Paides õnnestub meil tõesti. Ei tea, mis asi see on nende jaoks, et me suudame siin 5 väravat vähemalt lüüa. Kahju, et selle ühe lasime, aga kindel võit ja hea mäng meie poolt. Selline natuke võib-olla konarlik algus, vastased seisid ka seal 0-0 peal päris hästi, et kui siis need uksed seal valla saime või värava ära lõime, et oli ainult üks meeskond, kes selle mängu võidab. Jah, et algul ei saanud väga käima, et seal mängu ajal muutsime mõningaid asju ja algul ei suutnud isegi väravat seal ära lüüa, et mingid võimalused olid ja lõpuks lõime ära ja nii see läks. Ja sõber Jürgenson oli ka tagasi platsil sul, et jäi ka värava. Kuidas kommenteerid tema imelist paranemist? Jürgenson oli jube kiire oli selle ääre peal ja tõesti, ma arvan, täna üks mängu parimaid ka, et väga hea rõõm näha, et ta niimoodi tagasi tuli. Ja meie fännid jällegi laulsid, natuke tegid ka ulakust, lihtsalt see täna võib-olla see tuul ei olnud soodne selle pürotehnika jaoks ja pandi korraks see mäng seisma, aga toetus oli ikkagi kõva. Teistel pealtvaatajatel tuulega nagu vedas võib öelda, aga Tossu ikka väljakule jõudis päris ilusti, jah, et fännid teevad meil see aasta tõesti väga head tööd ja rõõm näha seda. Aitäh sulle!